joto borok no tabo wana laija phone ni je research price tongmani je research plan tongmani amo 20 hai ke 25% ke bari nai tabo 3 July hai ke almost ni 3 tarik ni simino ngi thangsina amo borok je statement ni mani mote ka hai hini sawo je borok 5G no tybo kaham khlainya ni bagi te amono chalok thana ni bagi tybo rang nango amoni bagi chung research price dam bari ro nei borok sawo o jaga chini bu ki sa dus tongo je barat hak torot borok joto tongnai ro no tuma hinmele puila Jio hai hini hai pro bo phiri dikha hake kwbangma idea Aircell Airtel ama hai sim tui tongnai rok kwbangma Jio phaibe kya hake chikon je company tongmani sim ni company ama kmai thangbai kya hake tabo koita tongsiba company Jio by Airtel tebo tongo BI by BSNL o BSNL o kaham kam sukne dongmaya tase 3G sikumo hake India o tabo telecom company kaini nyo hinmanu hake ba borong ni jinisa no khlai tongma khal harang bari roi chini to tai kuno option chikrei tabuk sini thini kaisa no samong nor jusino rang kwbangma khai ulo recharge khani musung khai tabuk no khlai nyarak di 1 year ni khlai nyarak di tai ang upcoming tabuk recharge 1 year ni khlai nyarak khai te kaisa khlai nyai manu hake 3-4 bar kwbangma khlai nyarak mano Jio ni je samani mote khai bini or khai amdike khlai mano je price plan tongmani amo changing ya but Airtel ni khai amo amtike information khana aga direct 1 year ni khlainya kha tama hanmala ang je upcoming price by research khege ke ani te 600 rang kamanai bus kango te kabangma bangai mano chini Tiprasa rok to nok joton saimano keri joto se keri hin mano hake phone chal ge botongmalia net chal ge botongmalia amse kabang bo research khanya ni rang kharei hake je or 5G tongnai rong ke boro aboto to unlimited data chalok tongmangkho amo bo borok research khanya nangnai je of 4G research plan tongmani ajagao daily 2GB za research khege ke borok unlimited manai hake je wifi cable wifi amo tese sawo je online nogo research khanya nyamani haipan chinyang rogamo haigila tuma male kami bla moto haipan Jio air fiber rok khlaimanane kebon phana kami haike area rok nu ge khobla mani baki try rok khlaine je hota haipan amo belai ki sawo amsu research cost ko khai tongma sai jusine nogo tongte tin net dok thangani hinga ke ta unlimited hake tinin video amsu no ro video no sajake like khlai di ta channel no ki subscribe khai di please ta khong burok ta comment bo khlai di amsu no tinin video hambai